Кӑҫал чӑваш тӗнчи Петӗр Хусанкай поэт ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Шупашкарти литература музейӗ ҫӗршывӗпех Хусанкая вулатпӑр ятпа флешмоб йӗркелесе янӑччӗ. Паянхи куна унта 190 ҫын хутшӑннӑ. Акцие Чӑваш чӗлхи кунӗнче ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Тулта шӑтӑртатать декабрь, килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Паян партизана ҫакатпӑр, йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варринче кашта тӑваҫҫӗ, ирӗксӗрех колхозниксем. Сайра пулсан та пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуҫ чиксе. Ҫак йӗркесене пӗлмен чӑваш ҫук. Петӗр Хусанкайӑн Таня поэмине пурте шкула ҫӳренӗ чухнех пӑхмасӑр вӗренеҫҫӗ. Флешмоба хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ поэтӑн «Мехел», «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере», «Эп чӑваш ачи», «Тӑван ҫӗршыв» сӑввисене, «Аптраман тавраш» сӑвӑлла романпа Таня поэмӑн сыпӑкӗсене суйласа илеҫҫӗ иккен. Малтанах поэтӑн ывӑлӗ Атнер Петрович пирӗн пата килсе Петр Петровичӑн ӗҫ пӳлӗмӗнче сӑввисене вуласа пачӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫак ӗҫ пӳлӗмӗнче ларса ҫав утмӑлмӗш ҫулхи тапхӑр вӑхӑчӗ пек туйӑнса карӗ. Тата каласа хӑварас килет, артистсене те питӗ хутшӑнтарас килнипе ӗнтӗ эпир хамӑрӑн сумлӑ артистсене чӗнес терӗмӗр. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова. Вӑл Петӗр Хусанкайӑн «Савни ярӑмри» сӑввисемпе паллаштарчӗ. Ҫак акцие хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем ҫӗршывӗпех пулнӑ. Уйрӑмах шкул ачисемпе вӗрентекенсем, студентсемпе библиотека ӗҫченӗсем хастар пулни сисӗнет. Петӗр Хусанкайӑн хайлавӗсене нумай чӗлхене куҫарнӑран флешмоба урӑх халӑх ҫыннисем те явӑҫнӑ. Пуҫаруҫӑсене ӑмӑртӑва паллӑ сӑвӑҫсем, профессиллӗ артистсемпе юрӑҫсем хутшӑнни те савӑнтарать. Вӗсене Петӗр Хусанкайӑн лирики уйрӑмах килӗшет пулас. Валентина Двойнова опера юрӑҫи поэтӑн «Эп чӑваш ачи» сӑввипе юрӑ хайланӑ. Юрий Сементер чӑваш халӑх поэчӗ литература музейне ҫитсе йыхрав хайлава вуланӑ. Акци ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен пырӗ. Апла унта хутшӑнма кая юлман-ха. Ӑмӑртӑва Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Унччен кашни Петӗр Хусанкайӑн пӗр-пӗр сӑввине каланине ӳкерсе ӑна «Хусанкая вулатпӑр» хештегпа социаллӑ сетьре вырнаҫтарма пултарать. Ют ҫӗрте, пӗччен сехетсенче пуҫна йывӑр шухӑшсем килсен аса ил, таҫта инҫе-инҫе саншӑн ҫуннӑ чун пурри ҫинчен. Аса ил, ҫак аслӑ тӗнчере шӑнӑҫман чӗре пурри ҫинчен. Сан пекех хӗрӳ вӑл ҫав чӗре. Сан пекех канусӑр та пӗччен. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.